Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 24 tarík February, 2026, aijjar hóboror surhí. Amerikar zimmadar sófor Bangladecót Rohingyar mamela hól goríbo. Bormar military ship Min Aung Hlaingor zaga mazé dibor planning. UN or hosurban Bormar military rape or cikar. Ukrainor presidentor aros, zoldi lorai bon goríbar. Rohingya refugee entezar, ICJ r bisar. Arkan State Rohingyar perecan, military zulum. Israel, India mahamai toiyari, Israelor ducmonore hótom goríbar dai. 45 Rights UNHCR aros, bácon diya bon goríbar. Insaniyotor hókor dair aros, Bormar military loi mokoddima kúli sáza dibar. Aijjar hóboror kúlasa. Amerikar hókumotor President Donald Trumpor hókumotor US Assistant Secretary Mister Fuel aiyédde Marcor modde Bangladecor rastán Dhakar modde sófor goríbar asé buli yó Amerikar hókumotor Ministry Office or torfóttun elan goijjé dé yíanor fuañtina Mister Fuel Bangladecót sófor goríbo dé íbar modde Bangladecór noiya hókumot Prime Minister Mister Tarek Rahmanor hókumot loina Amerikar loi mumikka cántir torof ham gorí zaibolla dé Amerikar President Donald Trumpor hókumotor torfóttun Bangladecóre becá-becí cúkuriya gán adai goijjé. Cántir torof democracy dé héndilla manúic ókkolor cántir torof gorí decótte kanun loina ham gorí aiyédde yíanor fuañtina Amerikar President Donald Trumpor hókumotor zimmadar Bangladecót sófor goríbo dé íbar modde Rohingyar muckilotor mamela ziyán perecani foijjonto mukabela gorá foredde, e Rohingyar mamelare cántir torof hól gorí nizor decót wafes donor modde mumikka Amerikar torfóttun modot gorí zaibo dé yíanor fuañtina Rohingyattu lagedde héndilla modotor uore Amerikaye hámica sáñt di zaibolla buli Bangladecór noiya hókumotor torfóttun dorhás goijjé. Yían hoiyé dé US report. Military Councilor zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun military ttu lamiyóna mumikka President raza boni zaibolla hissá loiyóna aiyédde Marcor modde military ye buk goijjé dé íbar modde power ziti faijjé dé ítarare power re gosái di zaibo buli hoi elan goríle yó military chief Min Aung Hlaingor torfóttun ehónor time modde President bonibolla toiyari lodde íbar modde military chief Min Aung Hlaingor zaga modde hontarare diya zaibo yían sáf gorí elan no goríle yó sarigwá maincór bítottun basina órottokar military chief Min Aung Hlaingore nam modde estemal goríbo dé héndilla military inor nam no dide éçe bútore Ko Ko U dé, Zaw Hing dé, Zaw Myo Ting dé, héndilla Yuan Wang ítarar bítottun becicca military chief Min Aung Hlaingor fosón dé ar military chief Min Aung Hlaing e fosón goré dé éçe bútore Ko Ko U hoó dé íba mumikka military chief Min Aung Hlaingor zagat boni aibó dé híyanor fuañtira. Ehónor time modde military ye mumikka hókumot bañdíbo dé íbar modde USDP dé military loi milina héndilla NUG hókumot hísabe bañdí zaibo buli yó military chief Min Aung Hlaingor daiye elan gorí ailé yó ehónor time modde honnúa president bonibo híyan aijjó sáf gorí zani no faillé yó military chief Min Aung Hlaing bonibolla toiyari lodde héndilla yó asé buli yó hoiyé. Yían hoiyé dé USDP Myanmar report. UN or dayor report mutafek Bormar military ye power coup gorí 5 bosóror bútore hátiyar hísabe ziín niki héndilla mabóin edde maiyafuaindor uore sexual harassment edde rape edde héndilla becá-becí bolotkar ókkol héndilla Bormar military ye goijjé dé héndilla sóbut ókkol becá-becí lot faiyé buli hoi. Zibá héndilla UN or insaniyotor hókor dai IIMM edde UN Fact Finding Mission edde héndilla aró becá-becí insaniyotor hókor daiye statement ókkol elan goijjé dé híyanore Bormar military chief Min Aung Hlaingor hókumotor daiye ókkole Bormar bútore power coup gorí maiyafuaindor uore sexual harassment edde izzot loi no kala buli hoi military ye inkar gorí ailé yó military r torfóttun duniyare safai dibolla buli héndilla zará niki héndilla military r daiye ókkole maiyafuaindor uore sexual harassment edde rape goijjé dé hítarare zoldi sáza di zaiyum buli hoi military ye elan gorí yó Min Aung Hlaingor torfóttun nize bade hókum goijjé dé yíanor fuañtira power kop gorí de hénde Rohingya lóti cúru gorí bekkúnor maiyafuaindor uore sexual harassment goijjé de mamela inor uore mumkin joldi UN or torfóttun action loi zaibolla de. Hénde Bormar bútore hátiyar dóijje dhaiyé de hénde military r torfóttun decótta maa boindor uore sexual harassment, rape no goríbolla de ar joldi mamela inore tíya gorá zaibolla buli aziya UN or dhaiyé elan goijjé. Military hátiyar hísabe sexual harassment beca beci izzot loi maiyafuaindor kélar buli yó hoiyé. Yián óiye de UN report. Suidanor hókumotor torfóttun Ukrainor uore Russiar president Putinor torfóttun hámla ókkol gorí aiyé de híin loi mukabela gorí zaibolla buli Suidanor hókumotor Prime Minister Kristersonor torfóttun US dollar 1 billion uore foijjonto Ukrainore lorair samanor uore modot gorí zaibo buli yó Suidanor elan goijjé de yiánor fuañti. Héndilla Ukrainor foti Netherlands, héndilla Switzerland aró beca beci UK lóti dec ókkole mumkin modot gorí zaibo de yiánor fuañti. Ukrainor president Zelenskyr torfóttun Amerikar president Donald Trump de Russiar hókumotore mumkin lorai bon gorí cántir torof ham gorí zaibolla hókum gorí aileyó Russiar president Putinor torfóttun Ukrainor lorai ibá loi tin lombor lorai, third war ói zaibo de héndilla nozoriya loina Russiaye ham gorí aiyér buli yó. Héndilla Ukrainor president Zelenskyr torfóttun Amerika de UN ore aros goijjé de híyanor fuañti. Ehónor time modde lagatar modde héndilla Ukrainor uore Russiaye hámla ókkol gorí aiyér de héndilla mamela yián loi mumkin lorai beca beci dhoóñr ói zaibo de héndilla nozoriya beca beci dehá zar buli yó Ukrainor hókumotor presidentor torfóttun perecanir sáte elan goijjé de híyanor fuañti. Joldi loraire bon gorí zaibolla yó aros goijjé. Yián óiye de Ukraine Russia report. 2017 modde Myanmar Arakan Rakhine State or bútore military mokdorma mili koum dormo zat foro gorí Rohingya ethnic minority uore héndilla rape de sexual harassment de manúic ókkol kún gorí héndilla mari félai de yiánor uore héndilla 10 lakor uore foijjonto Bangladesh Cox's Bazar camp or bútore 8-9 bosór hañsé foijjonto perecani halotor modde mukabela gora foré de ei Rohingya refugee ókkole ziín niki zulum óiye de yiánor bisarolla entezar de aca ummid gorer ziyán niki ICJ, International Court of Justice or torfóttun Rohingyar uore óiye de genocide kotole am zulum goijjé de mamela yiánor uore sóiyi bisarore gorí dibolla de ar bisarore faibolla Rohingya refugee de fura duniyar modde asé Rohingya ókkole entezar gorer de híyanor fuañti. UN or torfóttun Rohingyar uore genocide óiye de híyanot kamiyabir torof mumkin hásil gorí no fare ar Rohingyar zulumore bon gorí no faranor zoriya UN nakamiyab óiye de híyan zana giyé. Ehónor time modde ICJ r torfóttun Rohingyar uore óiye de genocide or bisar de Rohingya zulumor uore bodola mumkin sóiyi bisar gorí di no fare de óile Rohingyattu ar honó rasta nai de híyanor fuañti. Héndilla ICJ de ICC r uore de héndilla duniyar High Court or uore Rohingya ókkole sóiyi bisarore faibolla de nizor decor hók loi wafes zai faribolla aca ummid raké de híyanor fuañti. Mumkin mamela yiánot nakamiyab ói aiyé de óile Rohingyar honó sahara nai buli yó hoiyé. Yián óiye de ICJ Rohingya report. Indiyar hókumotor Prime Minister Modi Israelor modde sófor goijjé de íbar modde Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu loi boitók gorí baade Israelor hókumotor PM or torfóttun mumkin héndilla Middle East maze maze dormiyanor maze héndilla hóram maze ducmoni dhaiyé ókkol asé de ziín niki Israel loi mukabela gorer de héndilla dhaiyé ókkolore mumkin hótom gorí lorai gorí zaibolla buli Israelor torfóttun India lóti cúru gorí mahammai héndilla beca beci dec loi miliyena héndilla Lebanonor modde asé de Hezbollah de, Palestine Gazar modde asé de Hamas or dhaiyé de, héndilla aró beca beci dhaiyé ókkolor nam de zodi ítarare mumkin ducmon inore hótom goríbolla buli Indiyar torfóttun furafuri Israelor lage de héndilla modot gorí zaibo buli yó Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun elan goijjé de yiánor fuañti. Mumkin héndilla Middle East or dormiyanor maze Israelor torfóttun beca beci takotore baráibolla de héndilla Israelor sáre torfóttun hámla goitto sá de hítarare hótom goríbolla buli Indiyaye furafuri Israelor fuañti sá de aró beca beci dec ókkole modot gorí mumkin zaibolla héndilla dhaiyé ókkol bandíbolla toiyari loibo buli Israele aziya elan goijjé. Mumkin halot aró beca beci perecani loi mukabela gorí fare buli yó héndilla insaniyotor hók dhaiyé ókkole sinta gorer. Yián óiye de Israel India report. Bangladec Awami League Prime Minister Cek Hasinar hókumotor thaimor modde Bangladec Cox's Bazar kemor modde Rohingya beca beci jam ói giyói buli hoi bahana diyóna. Héndilla Rohingya refugee ókkolore bola zuri de lalóc diyóna. 2200 jiyar modde héndilla 30,000 uore foijjonto Rohingya ókkol zindigi harar, zindigi ziyólor torika loi na, honó nela gola loi, elóm loi, dabac loi, héndilla solafira loi beca beci duk fadde. E 2200 jiya ibáre bon gorí zaibolla buli UN or insaniyotor hók dai Fortified Rights de UNHCR torfóttun Bangladecor noiya hókumot BNP, Bangladesh Nationalist Party Chairman Prime Minister Mister Tarek Rahmanor hókumotor hañse dorhás goijjé de yiánor fuañti 2200 jiya ibá bon goríbolla de, ar noóile Rohingya ókkol 2200 jiyar bútore beca beci ferecani halotor modde mukabela gorí za foribó de yiánor fuañti na. E Rohingya hínore azazi de lorasora uore de mumkin cánti torof gorí zaibolla de 2200 jiyat asé de Rohingya hínore laribolla buli Fortified Rights or torfóttun Bangladecor noiya hókumotore dorhás goijjé de yiánor fuañti na. Bangladecor BNP noiya hókumotor torfóttun mumkin 2200 jiyat asé Rohingyar uore báfa sinta gorí zaibolla buli UNHCR loi na mocuwara goríbo ar fuañti na mumkin Rohingya hínolla cánti torof gorí aibolla de kemor bútore asé de Rohingya ókkole yó mumkin azazi faibolla de tarár lorasora kúli dibolla buli yó aros goijjé. Yián óiye de Fortified Rights UNHCR report. Myanmar Arakan state or bútore military torfóttun mumkin hátiyar dóriyóna military modde ham gorí za foribó buli hoi military kanun fas goijjé de ibár modde Arakan state or bútore héndilla beca beci manúic ókkol Rakhine de Rohingyar fuain ókkol beca beci gireftar goijjé de yiánor fuañti na. Héndilla Sittwe IDP kemor bútore Rohingyar gura fuain 200 tor uore foijjonto dóri loi giyé de yiánor fuañti na. Arakan state or bútore beca beci héndilla Rakhine ókkolor gura fuain ókkol dóri loi giyé de halot loi na ehónor thaimor modde Rohingya ókkolor uore IDP kemor modde beca beci zulumor halotor modde asé. E Rohingya ókkolore military modde gola foribó buli hoi bola zuri dóri loi giyé de héndilla beca beci asé buli yó zibá SIRD, Spring Revolution Database or report motafek zana giyé de yiánor fuañti na. Arakan state or modde ehónor thaimor modde Rohingya ókkol honó halotor modde cánti de ar Rohingyalla honó hefazoti intezam nai de yiánor fuañti na. Mog Borma miliyóna Rohingya ókkolore bola zuri beca beci military modde dórar ar zulum ókkol gorí aiyé de yiánor fuañti na. Sittwe modde asé de Rohingyar halot beci ferecan buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bormar military council ókkole decóttar uore de Rohingya lóti cúru gorí kotole am zulum de lagatar modde decóttare beca beci saf dede héndilla military ókkolore duniyar High Court or torfóttun dóri sáza di moddima kúli zaibolla buli zibá SSPN, Special Advisory Council Myanmar or dayor Mrs Yanghee Lee r torfóttun lóti cúru gorí na ar hítarar torfóttun Bormar military re sáza di zaibolla buli ehónor thaimor modde Bormar military lla moddima kúille de ére bútore ziyán niki ASEAN or bútore noiya dec boni aiccé de member Timor de, héndilla Argentina de, ICC de, ICJ de, héndilla aró beca beci Turkey lóti cúru gorí héndilla Bormar military ókkolore mumkin sáza di zaibolla buli ASEAN or torfóttun Bormar military re saf dibolla Special Advisory Council Myanmar or dayor de Justice for Myanmar or dayor duniyar hañse aros goijjé de yiánor fuañti na. Military ehónor thaimor modde ASEAN de duniyar corotor no mani na lagatar modde decóttare zulum gore de héndilla military re duniyar High Court Argentina de, ICC de, Argentina modde héndilla mumkin ICJ r torfóttun yó moddima kúli military re sáza di dibolla de ar ICC r torfóttun zoldi dóri zaibolla buli yó héndilla Special Advisory Council e dorhás goijjé de yiánor fuañti na. Héndilla ASEAN or noiya decór torfóttun Bormar military uore mumkin moddima kúli sáza di zaibolla buli Bormar bútore asé de insaniyotor hók dayor modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Special Advisory Council report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, hóborolla intezar goróiya. Onorá bekkúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.